Salam sejahtera untuk kita semua. Alhamdulillah kita masih dapat bertemu kembali di vlog ketiga ini, yaitu perkenalkan kembali dengan saya Rizka Ihsania Mala, juga teman-teman saya Lutfira Dwi Ayu Ningtyas, Diah Fadilatul Azizah, dan juga Faiz Nanda Babil. Di sini di vlog ketiga ini kita akan menjelaskan mengenai disajikan beberapa ilustrasi gambar tentang jenis-jenis lahan, yaitu ada yang terdapat banyak pepohonan sampai ada yang tidak terdapat pepohonan. Di situ maka kita dapat mengetahui runoff ini paling banyak terdapat di lahan yang seperti apa, dan yang paling sedikit runoff terdapat di lahan yang seperti apa pula. Selanjutnya, terima kasih atas waktunya. Selamat menonton. Semoga video ini bermanfaat untuk kita semua. Halo teman-teman semua, pada kesempatan kali ini saya akan menjelaskan mengenai rainfall runoff relationship and process. Rainfall atau yang lebih dikenal sebagai hujan yang jatuh di atas tanah, tidak semuanya diserap ke dalam tanah ataupun menguap, melainkan ada yang mengalir di atas permukaan tanah. Runoff atau limpasan sendiri adalah bagian curahan hujan yang mengalir dalam air sungai karena gaya gravitasi. Airnya biasanya berasal dari permukaan maupun dari subpermukaan subsurface. Jadi runoff dapat digambarkan sebagai siklus air yang mengalir di permukaan tanah dan tidak menyerap ke dalam tanah. Adapun beberapa faktor yang mempengaruhi runoff, yaitu yang pertama jumlah curah hujan, yang kedua jumlah salju yang mengalir, yang ketiga permeabilitas tanah itu sendiri, yang keempat adalah vegetasi permukaan tanah, dan yang terakhir adalah kelerengan permukaan tanah. Sekian penjelasan dari saya. Jika ada yang kurang, saya mohon maaf. Terima kasih. Terima kasih atas waktu dan kesempatannya. Saya Rizka Ihsania Mala akan melanjutkan menjelaskan mengenai rainfall dan runoff. Ada beberapa faktor yang mempengaruhi runoff, antara lain yang pertama adalah jumlah curah hujan dan jumlah salju yang mencair. Semakin banyak curah hujan yang mencapai tanah, serta semakin banyak salju yang mencair dalam periode waktu singkat, maka akan semakin besar jumlah runoff. Yang kedua yaitu permeabilitas tanah. Permeabilitas adalah kemampuan permukaan tanah untuk menyerap air. Semakin sedikit air yang dapat diserap oleh tanah, maka semakin banyak runoff di permukaan tanah. Begitu pula sebaliknya. Permukaan dengan kemampuan menyerap tinggi artinya memiliki permeabilitas yang tinggi. Permukaan dengan kemampuan menyerap yang rendah artinya memiliki permeabilitas yang rendah. Yang ketiga yaitu vegetasi. Proses ini membutuhkan air untuk bertahan hidup, serta sistem akar tanaman sudah dirancang untuk menyerap air tanah. Ada lebih sedikit runoff di daerah yang sangat bervegetasi, karena air digunakan oleh tanaman tersebut untuk bervegetasi. Yang terakhir adalah kelerengan permukaan tanah. Lebih curam permukaan, maka semakin cepat air mengalir. Permukaan tanah yang curam tidak memungkinkan waktu air untuk menyerap. Selanjutnya disajikan beberapa ilustrasi gambar mengenai persentase dari runoff. Yang pertama yaitu pada gambar nomor 1 terlihat lahan yang dipenuhi pepohonan. Ini menunjukkan banyaknya kebutuhan air yang akan diserap oleh akar tanaman untuk vegetasi tumbuhan tersebut. Jadi sudah dapat dipastikan penyerapan air tanah jauh lebih banyak daripada air yang mengalir di atas permukaan tanah. Sehingga runoff pada gambar nomor 1 sangat sedikit, yaitu hanya 2% atau mendekati tidak ada runoff pada daerah yang penuh pepohonan tersebut, misalnya seperti pada hutan lindung. Kurang lebihnya saya mohon maaf, selanjutnya akan dijelaskan oleh rekan saya. Terima kasih. Di sini saya akan menjelaskan tentang gambar 2, di mana kondisi lahan pada gambar 2 menunjukkan bahwa lahan tersebut cukup baik karena bila dilihat di gambar 2, terdapat pepohonan yang rindang. Runoff yang terdapat pada gambar tersebut juga memiliki persentase kecil, yaitu 14%. Hal itu dikarenakan banyak pepohonan, sehingga air hujan yang turun mampu diserap pohon dan digunakan untuk pemrosesan fotosintesis dan proses lainnya. Contoh lahan yang memiliki tanah baik adalah hutan BSB di Semarang yang memiliki fungsi awal sebagai salah satu daerah penyerapan air di kota Semarang.
Selanjutnya saya akan menjelaskan mengenai gambar 3. Gambar nomor 3 adalah salah satu gambaran tanah yang memiliki daya serap air yang rendah, atau bisa dikatakan tanah rusak. Hal ini terjadi karena pada tanah tersebut minim pepohonan sehingga air yang turun dari atas tidak dapat terserap oleh tanah dengan baik yang mengakibatkan persentase runoff menjadi sebesar 73%. Jika hal ini terus berlanjut, akan berakibat fatal untuk daerah tersebut. Daerah tersebut akan terkena banjir. Contoh lahan yang memiliki tanah yang seperti itu adalah di daerah Grobogan. Karena lahan resapan berkurang, maka saat musim hujan sering terjadi banjir di daerah tersebut. Selanjutnya untuk gambar nomor 4 akan dijelaskan oleh rekan saya. Terima kasih. Saya akan melanjutkan penjelasan tentang gambar yang disajikan. Untuk gambar nomor 4 adalah termasuk tanah gersang. Tanah tanpa pepohonan satupun yang membuat permeabilitasnya rendah, kemudian mengakibatkan persentase runoff menjadi sangat tinggi, hingga mencapai 85%. Contoh mengapa lahan menjadi tanah gersang adalah penebangan atau pembakaran pohon secara massal tanpa melakukan perbaikan tanah yang tanpa disertai reboisasi, itu juga mengakibatkan tanah menjadi gersang. Kemudian gambar nomor 5. Ini bisa dilihat gambar bahwa daerah ini adalah daerah perkotaan yang penuh dengan gedung-gedung pencakar langit. Biasanya pada daerah perkotaan yang kita sudah tahu bahwa lahannya tidak ada atau jarang terdapat pepohonan karena tanahnya sudah dipenuhi oleh gedung-gedung tinggi, menjadikan daerah tersebut tidak memiliki lahan penyerapan air hujan yang cukup. Maka dari itu permeabilitas rendah sekali. Sedangkan persentase runoff menjadi sangat tinggi hingga mencapai 100%. Hal ini tentu menimbulkan bencana banjir jika tidak ditangani dengan benar. Apalagi di daerah perkotaan sekarang, jalan raya menggunakan beton bertulang atau rigid pavement. Ini menambah daya serap air menjadi berkurang, karena seperti yang kita tahu bahwa rigid pavement tidak memiliki kemampuan untuk menyerap air, tidak seperti flexible pavement atau aspal. Seperti itu penjelasan gambar-gambar yang ditampilkan. Terima kasih. Hai semuanya, terima kasih banget udah nonton video kita. Semoga bermanfaat ya buat kalian semua. Jangan lupa subscribe, comment, and like, dan share ke seluruh media sosial kalian agar semua bisa terkena manfaatnya dari video kita. Terima kasih.